Non, non hai ningún mancado máis dos que xa coñecedes Xemi, Nacho... A Pepe está millor, xa destrou con certa eh, normalidade ainda non está o 100% porque a verdad que foi un un boss un, un game enfe... pero pero sí que vai a poder botar unha man Anímicamente, Monzo ou pola semana ¿no? proceso de proceso vai a todo lo bueno que tiene el deporte es que no hay mucho tiempo para las lamentaciones, ¿no? Eh, tienes que mirar adelante y seguir adelante. yo, con, eh, lo que hay que pensar es en clave positiva, es decir, pues que, que Alberto, dentro de la gravedad de su lesión, pues bueno, pues eh, era el mejor de los escenarios posibles en la gravedad, repito, de esa lesión. Alberto ya está animado, que ya está pensando que, que está en la cuenta atrás, que quedan menos días para, para que vuelva. Entonces, yo creo que es como lo tenemos que afrontar. Esto ocorre moi a menudo en el mundo do deporte, y los que estamos eh, no non temos máis tempo para a depresión que el que pasou el, el día del partido. A partir de aí, el lunes ya estamos todos centrados en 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 el trabajo que temos delante que é moito arduo. En algunhas cosas, en algunhas, en algunos matices tácticos va a cambiar el equipo sin Corbe. Pois pues claro, claro, lógicamente. Alberto e Xaime son dos jugadores muy importantes para o diseño táctico do equipo. Alberto é un jogador moi importante, ou chamado a ser moi importante, a muchos moitos minutos, tomar teros, pois, pues, lógicamente, claro que, que vamos a tener que cambiar. Moncho, te dirife eh, equipos de clase media que deu o maior salto de calidad de ACB esta temporada, por en la clase últimos anos. Si, sí, eu eh, penso que na media alta, non? O seu adestrador dixo que o seu objetivo tiña que ser xogar o playoff e xogar a Copa do Rei non? Este, son un equipo que vai a disputar a competición europea penso que son un dos equipos que mellor o, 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 o fixeron a hora de, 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 de facer a, a, o plantel deste, a, deste ano porque por un lado teñen ese valor que é a continuidade de xente tan veterana e conoce tamén a Liga como Rodrigo, como Beirán, como Ricotti, e e máis que manteñen do ano pasado, non, Abraham Itis, Will Hanley. E o final o que engaden son xente de muitísima calidade, porque aí está Donnercan, aí está Bogris, aí está Fran Vázquez. Entón penso que manter un bloco importante e engadir reforzos de da calidade que o, que o fixeron, White, que tamén segue no no equipo manteño o adestrador, penso que un dos equipos que, que millou se armou e así se desnota xa, porque parece que levan 4 meses xogando xuntos, os, os, que viron o outro día o partido contra o Gran Canaria poden seguro que están de acordo conmigo Si, sí, ademais, como comenzaron, con, con, esa victoria ante un que venía anticipadísimo, sí. con a mola por los nubes después de ganar a Copa como el Herbalife e claro, bueno, todo lo que supone a puta que sí, no ganar a Copa de Canaria Si, sí, non só ganar, eu creo que non máis... Como Exacto, yo creo que esa es la clave, cómo ganaron, con una seriedad enorme, jugando francamente bien, nunca se pusieron nerviosos. Jugaron muy bien, muy bien. La verdad es que fue fue un partido que parecía más de, no sé, de enero que de que de octubre, ¿no? Jugaron francamente bien. Importante cortar, bueno, un poco, que, que no salgan. En... Pero sí. Cómo, por lo menos desde el principio. Ah, eso es un equipo que tiene mucho ritmo, juega muy bien. Nosotros defensivamente tenemos que dar un paso adelante respecto a lo que hicimos frente a Vasconia, sin ningún tipo de dudas. Al margen de todo lo que nos pasó en el partido, eh, la depresión, el estar hundidos y todo esto, sin duda es, eh, ha sido un factor que nos, que nos afectó, Pero tenemos que hacerlo mucho mejor si queremos competir en la Liga CB, muchísimo mejor. Y yo creo que lo bueno es que tenemos margen de mejora, mucho margen de mejora. Entonces dices, bueno, pues este es nuestro tope, dimos nuestro tope y perdemos por 20. No, es que no hemos dado nuestro tope. Yo creo que, que eso es algo que tenemos que aprender. Cuando hablamos de experiencia en la Liga, del desconocimiento de la Liga, de todas estas cosas, a veces son un poco a, ya está la milonga del entrenador con, con lo de siempre. Bueno, pues se paga. se paga, porque en esta liga, claro, luego los jugadores, eh, caramba, qué duro este, qué duro el otro, que claro, porque esto por eso es la liga andesa tan potente, por eso. Claro, cuando lo sienten, cuando lo viven allí, se dan cuenta de, del valor que tienes. que yo jugué allí, ya, pero no jugaste aquí, que es muy diferente. Sí, muchos no te hubieras tenido en cuenta, ¿no? De cómo se defiende la liga, de cómo se va por un rebote, de los palos que te caen por todos lados. Exacto, exacto. Y, y nos hará falta más tiempo, pero, pero es cierto con lo que decimos siempre, eso. El, el las las baixas del equipo aparte de lo importante es que son técnico y tácticamente para nosotros, pero sobre todo es que son nuestro bloque de de mayor experiencia, ¿no? Nacho, Chemi, eh Alberto, el propio Pepe, son, son los jugadores más veteranos del equipo, son los que nos tienen que contar que qué es lo que va a pasar a los compañeros, ¿no? Entonces, Claro, sí, y, sí, sí, sí. Pues, sen dúbida. Claro, sen dúbida, sen dúbida. Esa ten que ser o, o noso objetivo. E, e pese a todo isto que vos estou a falar, estou, estou convencido de que estamos capacitados e temos armas para gañar ali. Vai a ter que ser... Eh, pois pues, pues un partido no que estemos acertados, no que estemos moi concentrados, no que non que metamos eh erros estúpidos en dúbida, pero pero que podemos facelos, tamén non teño ninguna dúbida. Mancho, digo que eh, unha igual, no sentido de que toda a do teu equipo, porque os teus titulares están como están. agora no vas a ser unha sorpresa para Todo que sí. o que sea, Sí. Bueno, pues temos que que adaptarnos o o que pasa, bueno, xa nos pasou outros anos, non? A marcha de de Mai Muscala e a lixaron de Oriol Jungent cando eran os xogadores máis en forma daquele equipo, non? Pois tamén foi, foi moi difícil. Bueno, eh os, os problemas se te lamentas moito neles, pois eh non, non centras a túa atención no que é básico e o que é básico para nós agora é atopar solucións. Es decir, xa coñecemos o problema, temos que solucionalo. Eh, os medios para solucionálo están en camiño. Non podemos facer un clon de Alberto, eso é imposible, temos que esquecernos. O que temos que pensar é que Alberto volte a xogar con nós en cinco meses, se é posible, pois pues, porque sería magnífico. Por él e por nós. O que temos que facer é seguir a dar pasos adiante para reforzar o equipo e que nos estamos. E, mentras tanto, temos que competir. Porque, inda que veña eh, mañan Michael Jordan, eh, aquí vai a seguir a ver 11 xogadores eh, ou 10. É dicir, tampouco vamos a encontrar ninguén que vai a ser o salvador. Alberto é un xogador moi importante, pero que é máis importante do equipo. E o mesmo é a caecer co que veña novo. Non, porque nin, nin preto nin lonxe, porque son factores que non, non controlamos, non controlamos, perdón, é dicir, estamos quizáis no peor momento, porque as ligas acaban de descomenzar, eh, todos os bolsogadores están colocados, Eh, e, e ademais temos que, que atopar unha ficha de, comunitario ou cotonú ou, vamos, que non vale extra comunitario cando tes acceso ao mercado é cando están a rematar de determinadas ligas ou equipos que, que se desfan de xogadores por incumplimentos ou polo que xeña, entón aí é máis doado, pero agora mesmo é francamente difícil, hai ligas que non es comenzaron ainda, entón é difícil é moi, moi, moi difícil, non é o que ti queiras, é o que o, o, que o mercado ofrece, pero repito, moitas veces falamos eh, das, da noso, do noso orzamento é eh, que económicamente non, non, neste caso da igual neste caso da igual inda que tiveramos un montón de cartos non é asordado bueno, si, sí, claro si, sí, cupos temos cupos temos temos Pepe, Fran <coughs> Justa, Nacho cupos temos tenéis claro que si sí. Eh, se... tenemos claro Lo tenemos claro. El mejor, el mejor que haya. El mejor que haya, que decían por ahí. El mejor que haya. Ese es el perfil. El mejor que haya, el mejor jugador posible. Ya nos adaptaremos los entrenadores, como decía Alfonso, a, a lo que venga. El mejor que haya. Nos da igual que sea un 1-2, un 2-1, un 2-3, un 3-2. Rubio Moreno. Rubio Moreno, alto o delgado. Que sea bueno. El mejor que haya. Non, non, en todo, en todo o primeiro, o primeiro, primeiro o primeiro e despois xa verá o seguinte. Para nós non, non hai outro que que non seña o de mañán. Eh, se lle preguntas a Gonzalo e a Víctor seguro que che respostan de outra maneira, porque eles están a traballar reolóxicamente, pero para para nós non, eh, temos un partido mañán e o que temos que pensar nela, non outra cousa. No, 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 no viaja. No viaja. <coughs> el problema de la lesión de Nacho es que una recaída sería terrible. Entonces ese supergolpe que se llevó en Leicester que le provocó una ruptura grandísima, bueno, pues pues hasta que no esté recuperada no no puedes forzar. No no es un tema de soportar el dolor, si fuera por soportar el dolor estaría jugando. Es un tema de que si tú agravas a lesión se pierde meses de competición. Entonces nada, pues esperar a que cicatrice, 13, que estamos en la fase final y somos muy optimistas porque está acabando lo que pasa que ha coincidido todo así, ¿no? La la baja de uno, la baja del otro, tres partidos, viaja a Canarias, es que la verdad que nos ha coincidido todo todo así, pero bueno, eh Dios provea. Es ¿no? Pero, es esto que en este sí, no es para nosotros no es el eh, lo mejor, pero bueno, a lo mejor sí, ¿sabes? A lo mejor sí, porque bueno, eh, compites, te subes un avión y vuelves a competir, porque realmente es eso, competir, descansar, avión, competir. Bueno, a los jugadores les gusta más, a los entrenadores no, porque nos da más chollo, pero a ellos les gusta más así, o sea que seguro que, que no les importa tanto. en el tema de descanso, más horas de recuperación, evidentemente preferiría jugar el domingo por la tarde. Por supuesto que hubiera preferido jugar el domingo por la tarde, ¿eh? hubiera sido mejor, ¿no? Pero esto es la competición, está así escrita tampoco. Eh, o sea, ahora me, me parece ventajista por mi parte ponerme a rajar del calendario. No, es que no debería, tendría que ser. No, mira, este es el calendario que tocó y, y las circunstancias son las que nos tocaron. Si lo hubiera tocado a, a mi rival, pues Bueno, nos ha tocado a nosotros, ya está, es así el calendario. Queremos tener una una televisión que de los partidos que los produzca, que que haga previas, que haga tal. Bueno, ya, pero que lo hagan. Pues mira, eh esto contento con con que a la liga la, la siga una televisión potente, que la, que la produzcan, que Bueno, pues el partido es a las 12 porque va a salir por la tele, pues pues perfecto. Si jugáramos a las 8 y no salía por la tele, pues... ¿Qué opinas de que la gente no ve el partido por la tele? Hay que buscar, ¿no? A veces nos quejamos de todo. Pero bueno, aparte de, de esto que os acabo de decir, ya sabéis cuál es mi filosofía. Lo que no depende de mí, yo no pongo los partidos. ¿Partidos el domingo por la mañana? Pues vamos a prepararlo el domingo por la mañana, lo mejor posible. También también para estudiantes, pues é es o mismo, ¿no? Entonces, de todas formas me estás... Claro, me estás hablando del futuro Uf, lejanísimo. Ainda tenemos un partido contra Iberostar Tenerife.